Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añár torfóttu zedún salillák baf báiyain asó, zedún musúli koum asó, añár torfóttu beggúnoré Idul Adhá Id Mubarek. Aijja kessú RRI-or torfóttu añí onorár uggúa bái Uki Mong aijja aróbbar házir óiyi. Kessú Arkanor bútore Rohingya koumor uore zulúm ottasar ódde iínor babote hoiyúm bóli acá gorí. Foóilar sátot Mog bagiye dó militariye becadiya hámla gorédde Mondu, Rasidong, Membiyat, Mondur e saide. Ziín Mog bagi loi militari loi becar larái ottasar ódde íngilla Rohingya koume ar zulúm hoto háibo. Ar tará becar zulúm háite háite becar obar ói zargói. Toóu aijjó foijjonto Arkanor bútore jenosaid gorár bútore ógiyé goi, kintu koumor báiyain de becadiya kucíc gorér, kintu ehón ziín niki Borma zalem hókumot militari asé, itará miliyóre asé de Rohingya iínoré íngilla uggúa demonstration gorábar, kintu fara fara gorábar íngilla Membiyar ede kiyottor ede yó, kintu militari hókumote pablik ókkolóre tuáñra becar uggúa añára Mog bagi nosai, ar añára Mog bagi loiyóre Arkanor modé Mog bagi hódibar añára nosai, ar íngilla tará hoó, tará zubanottú íngilla pablik ókkolóre zanai der. Ar pablike demonstration íba goittó nosáttu dekíle tuáñráre añára íngilla uottú bumbari goijjúm, ar íngilla tuáñráre bum dhali dhali mari félaiyum buli hoiyóre íngilla Rohingya asé de koumor báiyaindóre dómki ógorá dedde íngilla yó farattú kessú maincé RRI-or modé riport goijjé de íngilla yó dahá zar. Ar yar baade aziya ziyán niki Busidong Monnofara asé, ar Monnofara modé yó kintu farathíya sáf gorí zala félaiyé Mog bagiye. Ar íngilla militariye bum mariyóre fara modé uggúa kura foijjonto nái de íngilla yó dahá zar. Kintu koum asé de iín pablikor uore becar zulúm ottasar ódde. Ar kessú Busidong e saide saiyóre assára loiyé, ar kessú Kuaindong ziín niki cánti asé, ziyót cánti asé, yían modé zaiyóre, kintu kessú assára loiyé de yó dahá zar. Étalla aziya ziyán niki Mondu, ziyán niki Boli Bazar asé, Boli Bazaror modé yó kintu becadiya hámla uggúa, operecon uggúa, becar ottasar maramari soillé, maramari soillé de ére kessú Rohingya ókkol, íngilla fridom ókkol, íngilla fañs zonor uore gali óiye, ekzon mora giyé. Ar militari Boli Bazare gáñthi yíanor modé za asé, íngilla becadiya larái gorónor zoriya íngilla 1200-or uore militari mora giyé de íngilla yó dahá zar. Ar íngilla kessú báiyain de zibá niki RSO asé, tóile ibá yó za asé, ehón Mog bagi faile yó RSO-re marer, ar íngilla militari faile yó RSO-re marer. Kintu tará yó, tará loiyóre mukabela gorát de, gorát asé de íngilla yó, kintu gorónor kessú báiyain de yó íngilla duniyar maincóre hoódde íngilla dahá zar, kintu hóboror modé tará íngilla riport mutafek zingilla aiyér, íngilla onorá muúntu íngilla añára update loiyóre aái zaigói. Kintu aziya ziín Boli Bazare gáñthir modé zibá operecon soillé, ARSA dormiyanor modé dó íngilla militarir dormiyanor modé maramari bec soillé, kintu ARSA torfóttu íngilla sair zon gali, ekzon mara giyé, ar tin zon foijjonto gali óiye de íngilla dahá zar. Militarir torfóttun 1200-or uore militari mora giyé de íngilla yó dahá zar. Kintu asé de ar íngilla Feritta fara, Waisilla fara, ére yó sáf sáf ói giyé goi. Ar gór duar ziín asé, iínoré zalaiyóre, bum mariyóre, ek hotá sáf gorí zolai diyé de íngilla yó dahá zar. Kintu koumor uore becadiya zulúm ottasar ódde, ar íngilla ziyán niki Busidong Zobba fara asé, Zobba farar ére ekkán uggúa biris asé, birisor ére. Kintu Sindi Farangor tinnúa manúic Aziya íngilla biris íba bái motorsaikel loi zadde thaimor modde uggwá nam Zaid Alom, íbar boc óilde 22 bosór, ar uggwá Hala Miya, íbar boc óilde asé 21 bosór, ar uggwá Mujibur Rahman, íbar boc óilde asé 18 bosór, tará tin zon íngilla Busidongottú motorsaikel loiyóre íngilla farar modde wafe zargói de birisor modde eddur foijjonto aiccé, kintu eçe ai baade kintu taráre guli mari diyé Moge, ziín niki terrorist Mog bagi asé, Mog bagiye guli maijjé de tará saikel loiyóre, kintu taráre edduror modde félai diyé, kintu Mog bagiye motorsaikel gín loiyóre aigiyé de íngilla yó tarár femilir bútottún hoódde, kintu honó hosúri sára, honó hotábattára sára taráre guli maijjé de íngilla yó hoódde yó dahá zar. Ar étolla hoóidde añára zedún niki koumor activist, koumor báiyain asó, zedún niki íngilla 45 rightor íngilla onorá zedún niki activist ókkol asó, tuáñra aros goró, kintu UN ore aros goró, kintu añára beca zulumot fori giyói, ar íngilla ICJ, ICC r modde Bormar zalem hókumotoré, ar ziíne niki tará genocide goijjé, koumor, Rohingyar koumor uore genocide goijjé, iín zoldi ttu zoldi onorá añárar bisar goríba bóli kessú tuáñra uggwá demonstration goró, kintu añáráttu honó hókumot nosai, añára Bangladecór modde zingila freedom soler, añáráttu yó Arkanor bútore íngila freedom gorí solibólla añáráttu yó mone hoór, kintu kótolla zedún niki bidecór modde báiyain asó, tuáñra beggúlune beca Rohingyar hók loiyóre, nizor right loi, nizor citizenship loiyóre, hókkor báiyain dól miliyóre añáráttu nizor decór modde wafe zonna biyotor deki de yíano dahá zar, kintu étolla aziya yó íngilla ziyán niki Busidongottú ziyól hánar eçe ekkán mani Mogfara asé, Mogfarar modde yó 45 minit foijjonto íngilla uggwá operation soillé hókumot loiyóre Mog bagi loi, kintu Mog moijjé de eçe asé, ítara report zingilla der, Busidongot ziyán niki ziyól hána asé, ziyól hána iyór modde ekkán dhoóñr Mogfara asé, Mogfarar modde yó aziya íngilla 35 minit, 40 minit foijjonto ítara uggwá operation solaiyé de eçe, kessú Mogor gór duar yó fura diyé, ar kessú Mog, zalem hókumot ziín niki Mog bagi ókkol íngilla Moge ar Mog asé, éntu Mog kessú gáli óiye, ar kessú jahannamot giyé goi. Ar ítara ziín niki gáli háiye, ínoré hospitalor modde bótti goráiye de íngilla yó Rohingya ye uggwá añárar RRI or modde report goijjé de íngilla yó dahá zar. Étolla aziya becar uore bec zulum gorér, kintu Mondhúre kúli yó ódar baiyot bicí íngilla zulum ottasar ódde íngilla onorá dekón, ótolla koumor báiyain dóre Arkanor bútore zedún niki íngilla Rohingya koum ókkol duk fadde, hána fina loi tokolif fadde, iínoré Rohingya koum zedún asé, iín beggúnottú modot gorónnan bicí biyotor buli hoiyóre farattú kessú maincé duniyaittú modot saádde íngilla yó dahá zar. Ar añárar íngilla ziín niki añárar báiyain ókkol asé, nizor hókolla, nizor mehénnotolla, nizor azadilla, nizor right loibolla, ziín niki mura zobinor uore fura zindigi goré, tará yó kintu nizor hók loi íngilla Bormar hókumotoré íngilla Arkanottún dáfaibo de yían acá dahá zar, kintu onorá tará ziín niki mujahid ókkol asé, zingilla óbok, añáráttu uibá buli, uibá buli honó hotá nái. Ze tará decóre azadi gorí fare, ítararé añáráttu manonnan bicí biyotor, kintu beggúlune miliyóre tará íngilla añárar Arkanor bútore zedún niki hókkor báiyain de íngilla saf saf gorí zuab de de íngilla yó dahá zar, tará hoódde añára noóile añáráttu mora foribó, noóile taráttu mora foribó buli himmotor sáte tará hoódde íngilla yó dahá zar. Aró tarár torfóttu zedún niki Mog bagi asé, Mog bagi ínoré añára bíraidde íngilla añára óringolla íngilla ekkán añára óringot zal buaidde, fán buaidde, fán buai óile motor añára yó íngilla tará loiyóre ódode borabor íngilla óring zalor modde fálaile zingilla fori zagói, íngilla taráre yó añára félaiyum buli hoiyóre tará kessú hókkor báiyaindóttun zuab dedde íngilla yó dahá zar. Kintu kótolla zedún niki bidecór modde asé báiyain, onorá hás gorí nizor decór modde íngilla mozulum maa bóinainde duk fadde tarálla kessú modot goríba buli añárar torfóttun acá gorír. Ar yar baade aziya ziyán niki íngilla Saudi Arob ar íngilla Malaysia ar íngilla Kanada, ar íngilla Ostréliya, ziín niki íngilla hotá hoibár Prime Minister ókkole ziín niki uggúa mocuwara soillé 45 minit foijjonto, tará kessú decór mocuwara soillé dé eçé Rohingyar babote hotábattára hoó giyé dé íngilla tarár pecor modé, tarár Telegram modé yó leikké dé íngilla dahá zar, kintu tarár mocuwarar modé Rohingya Arkanor modé asé dé tará cánti nái, ar éçe Arkanor bútore Rohingya koum repatriation goríbolla honó rasta nái dé íngilla yó dahá zar fura koumor báiyaindóttun. Ar íngilla Afganistánttu yó kintu zibá hotá hoibár Prime Minister ezot asé, íbar torfóttu yó Rohingya koumor uore genocide gorér, ottásar gorér, zalem hókumote iín Rohingya koumore fúrai féler. Ar tuáñra yó íngilla zedún niki Rohingya bútore ziíne niki íngilla hátiyar dóijje dé party ókkol asó, tuáñra yó eri nodiyó Mog ókkolore, tuáñrattu zingilla modot luwa forer íngilla tuáñrare Allaye modot dibo buli hoóiyoré yó íngilla taráre hoódde íngilla yó dahá zar. Ar íngilla kessú bidecór modé ar ítara ziín niki Prime Minister meeting goijjé, ar íngilla tará añára Rohingyar babote hotábattára hoiyé dé éçe bútore, ar Rohingyare repatriation hon torikale goríbo, ar hoóñtte di faribó, aijjó 8-9 bosór ói zargói, kintu Rohingyar honókkan certificate no neler, ar honókkan problem nái, ar honó program soledde yó nái, ar Rohingyar babote honó lidare, honó activist ókkol, ar honó dece íngilla Rohingyare genocide goitté goitté Rohingya koum asé dé ínoré fúrai féler. Ar tarár honókkan sumpresa aijjó foijjonto kiyólla no neler buli hoóiyoré tarár torfóttu íngilla uggúa mocuwara goijjé. Ar éçe uggúa Swidenor zibá niki fañs sát dorfá asé, íbaye kessú Rohingya koumor uore íngilla refugee camp ot asé dé ítarallá íngilla 22 million foijjonto íngilla sódka gorá goijjé dé ín tiyó dahá zar. Ar íbar torfóttu ziín niki Rohingya mozolum maa boin asé refugee camp or modé íngilla añára 22 million foijjonto Bangladecór refugee llái modot gorím buli hoóiyoré Prime Minister Sheikh Hasinare mocuwarar sáte íngilla hoó giyé dé íngilla yó dahá zar. Ar yar baade ziín niki Prime Minister Australiar zibá hotá hoibár ezot asé, íbaye hoódde kintu Rohingya koumor uore bec zulum ottásar ódde. Ar íngilla zedún niki ICJ court or modé, UN Human Rights Council or modé ziín niki Rohingyar fúnani ziín niki bisar uiththé, iínottú joldittú joldi Rohingya mosolla hál gorónna bicí behétor buli hoóiyoré tarár torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Ar añára zodi camp or bútore hái hái zodi boi táki dé óile añára nizor otór no faiyum, nizor right no faiyum, nizor hók no faiyum. Zingilla Mog bagi, zingilla tarár, íngilla taráttu lidar thík táonor zoriya tará Arkanor modé íngilla lorái gorí farer. Añárattú íngilla uggúa lidar táki baade yó añára Rohingya lidar zodi íngilla ziín niki Mog asé tarár loi miliyóre ham gorédde óile, kintu kiyán añára fura koumor báiyainde loibo de yían dahá zar né, onora buzí farónne kessú añára koumor báiyaindóttun. Ar etólla hoóidde báiyain, añára zedún niki dhoóñr asó, cóñço asó, ar íngilla añára tó beggún dhoóñr hísafe, kintu koumor Arkanor bútorolla onora zedún niki dhoóñr activist ókkol asó, onora íngilla malumát nizor decólla goródde, íngilla zikir fikir goródde íngilla onoráttu íngilla honó rasta asé né? Ar íngilla cánti óibo de, Arkan cánti óibo de hoódde yían onora dekónne suge. Ar zodi no dekódde dekíle añára ziín niki hókkor báiyain Arkanor bútore ziín niki íngilla murá bútore fura zindigi goré taráre duk donnán behétor no óibo. Ki añára nizor Arkan loi no faille, nizor hók loi no faille, añárattú fura zindigi ére murár modé fálaiyóre honó laf nái. Kura uggúare ze kuráttu zetukkún búk no lage, búk lage, etukkún foijjonto kura íba hot goráibo. Kuráttu, kuráre zedún azad diyé etukkún hái baade íba nizam maribó de. Etólla añáráttu búk lage de, etólla añáráttu mehénnot gorá foribó. Mehénnot goríyore zodi añára zodi tarár loi mukabela gorá táki de óile tará añáráre uçái no faribó. Totólla yá age zingilla añáráre genocide goijjíl íngilla nizor hodún, nizor koumor bútottu hodún átiyar dóijje de party ókkol asé. Itará uçánor zoriya Rohingya maa boinaindór kessú fura duniyai koumoré Rohingya hoiyóre íngilla zanai diyé de íngilla yó dahá zar. Te etólla hoóidde añára zedún niki Bangladecór hókumotolla cúkuriya, ar Bangladecór pablik ókkololla cúkuriya, ziyán niki añára Romzan fúrai giyé goi, Romzan mubarek, añárar torfóttu Bangladecór hókumotoré becá beci cúkuriya, ar íngilla zonogonolla tará añáráre táibolla zaga diyé, ar íngilla hána gorá, thaime thaime íngilla fura koumoré di zar. Ar íngilla tará añáráre sefti laikké, ar tará sefti donor zoriya añára Ruáingga koum hefazot asé. Tóile aijja Bangladecór hókumot noóito íngilla Mog zodi óito añára edidine hon hoddúrot, hon hoddúrot, hoçé gór, hoçé bari, íngilla añára tuwai no faitam. Étolla kemor zedún maa boináin asó, añára Bangladecór hókumotolla cúkuriya, ar íngilla Bangladecór zonogonolla añárattú cúkuriya ada gorá foribó. Añár torfóttu hotá eddúr, aziya añárar hóbororé saiyé de yíanolla aró bái cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba ar Facebook page oré yó follow goríba, kintu añárar hóbor gínoré ar uggúa báiyor hañsé share goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.